投げてこそら patayin mo si Bibi. Hindi mo kailangan itago para lang sa akin. Dahil pa, sinabi ko sana president ka rin. Nabigla lang ako noon. Masaya ako malaman na negative ka pala. Natutuwa ako para sa'yo. Ang gusto ko ba, kababa pa ang buhay mo at maging masaya ka na ngayon. Kaya mo, hindi na ako pupunta dito. Huwag ka na magkanala. Bakit sadyang mapaglaro ang tatana kung sino ang mahal mo? Siya ba ang napapalayo sa'yo kung hindi tayo para sa isa't isa? Binuksan mo ang isip ko sa isang mahalagang bagay. Na meron pa akong buhay.
makita na rin kita. Hindi mo pa ako naalala. May nangyari sa atin. Ikaw yung... Huwag mo sabihin... Ako nga. May AIDS ka, no? Noon mo pa ba alam yun? Sinadya mo ba akong hawaan? Napakasama mo pala! Bakit pinagawa sa akin yun? Dahil sa'yo, kaya ako naghihirap ng ganito! Huwag mo pa alam nun! Hindi ko alam na may sakit na pala ako. Nalaman ko lang nung ma-hospital ako dahil sa pneumonia. Noon ko lang nalaman. AIDS na pala ang sakit ko. Bakit? Naawaan ba kita? Natutuwa ako para sa'yo. Ang gusto ko nga, humaba pa ang buhay mo at maging masaya ka na ngayon. Hayaan mo, hindi na ako pupunta dito. Huwag ka na mag-alala. May sipon ka? Yung CD4 kasi, yung T-cells ko medyo mababa. Pero okay lang, nakakaya ko pa. Sorry ah, nagkabasag yan nung lumipat ako rito. Ganun ba? Bakit ka lumipat? Para makatipid ako sa upang ibinabayad ko sa apartment. Nag-resign na kasi ako eh. Bali, ang ipinambubuhay ko na lang, yung coating na ipon ko nung nagtatrabaho pa ako. Nung bago pa lang akong graduate, meron akong isang gang na sinamahan. Noon ko nasubuhan gumamit ng drugs. Palagay ko, doon ko yung nakuha. Wala akong kaalam-alam hanggang sa ma-hospital ako 3 months ago. Teka. Hello? Ah. Bakit, ma? Yung memorial service sa isang linggo. May lakad ako, hindi ako makakapunta. Okay lang ako, medyo sinitipon lang. Tawag ka nalang uli. Meron kasi akong bisita ngayon eh. Hindi, ako nalang tatawag sa'yo mamaya. Bye. Yung mama mo, hindi niya alam. Hindi ko kaya sabihin sa kanya yun. Pero... Ikaw ba kaya mo? Masasabi mo? Ako hindi. Isang bagay akong nalaman tungkol sa sarili ko. Nag-iisa na lang pala ako sa buhay. Mahirap dahil wala man lang akong mapagsabihan.
Wala ako ni isang kaibigan na masasandalan at mapagkakatiwalaan. Kung mama ko naman, masasaktan siya kapag nalaman niyang meron akong AIDS. Minsan, gusto ko na sumuko. Sandali lang, ha? Sige. Okay lang. Matagal na kasi akong wala nakakausap. Naku, mukha yatang ulan sa labas, ha. Meron akong payong dito. Pwede mong hiramin. Sinasadya. Pag-isap, patawarin mo ako. Anong akala mo? Akala mo ikaw lang ang naghihirap? Pareho tayo nasa impyerno dahil sa ginawa mo sa akin. Kung hindi ako sumama sa iyo, hindi ito mangyayari. Kasalanan mo lahat. Magtusa ka. Hindi kita mapapatawad. これ、ベスト版の CD の色子できたんですけど。はい。すいませんね、こんな遅くに。もうね、向こうがうるさいんですよ、圭吾さんに早く見てもらえって。はい。はい。前から聞こうと思ってたんですけど、あの写真の人って圭吾さんの？ああ。昔売れてない時に一緒に暮らしてた。別れちゃったんすか？死んだんだ。ベッドの上で自分が死ぬって分かった時に俺の顔見て笑ってた。自分が死んでいくっていうのにどうして笑うことができるんだ。飼ってた生き物に死なれたやつが二度と生き物を飼わないのと似てるかも。俺はもう女に深入りしたくないんだ。誕生日なのにこんな時間まで外に出たっきりで、一体どこ行って何やってたの？こよりのマナー。バカかよ、nakikipagkita rin kayo sa ibang lalaki, di ba?
Kaya huwag niyo pa itanong kung anong ginagawa ko. Huwag na kayo magmalinis. Nakikipagkita kayo sa lalaki niyo, tapos kunwari nag-aalala kayo sa aming mga anak ninyo. Mabuti pa, pabayaan niyo na ako.食欲ない。夜遊びしてるからだぞ。朝食欲が出ないのは。みーちゃん、お父さんだって夜遊びしてるんでしょ。接待だよ。好きで遅くなってるわけじゃない。接待ってどういうとこ行くの。ノーパンしゃぶしゃぶとか。何言ってんだ。驚いた。お腹空いてない？え？ラーメンでも行こうか。ありがとうございました。tigil na muna, hindi ako nagpapaawa. Ha? Meron nga akong kakaibang sakit. Pero hindi mo obligo siya maging mabait sa akin. Huwag mo nang pilitin. Ewan ko, pero parang hindi ito tama. Alam ko namang busy ka. Ayoko maging pabigat. Umewa yung nala. Papride nga lang. Ikaw yung tipong hindi madaling sumuko sa laban. ねえ、まずいんじゃないの？ん？圭吾と私がこんなとこいるの見られたら。だってさ、圭吾と私は住む世界が全然違うんだよ。それに私は普通じゃないんだよ。Meron akong HIV。 Eh, ano kung may HIV ka? Nagkataon lang na ikaw ang tinamaan at hindi ako. Yun lang ang nagbago, hindi ba? Pero ikaw pa rin yung mas akin na kilala ko noon.
チャーシュー残すな。感染してることはまだ我に黙ってんのか。言ったって悲しむだけだもん。お父さんもお母さんも悲しむだけでちゃんと分かってくれっこないって気がするから。どうしてそう思うんだ。二人とも基本的に私にいい子でいてほしいと思ってるから。時々クラブとかカラオケで友達とハメ外すまでは OK。 でもエースなんて聞いたら頭がパニックになっちゃうよ。ありのままを受け入れるっていうのが親だろ。俺は親がいてもいないようなもんだったからな。分からないんだ。自分の病気のこと。ああ忘れてた全然。ちゃんと走れる、笑える、普段も歌える。普通の人とお前とどこが違うっつうんだ。大丈夫？楽しかった。ありがとう。圭吾がいてくれてよかった。圭吾がいなきゃ私本当に一人ぼっちでとっくに100万回くらい死んでたかもしれないよ。私の方から会いに行ってもいいかな。いいよ。じゃあ会いたくなったら。本当？かけていいの？うん。よかった。なんかほっとしちゃった。落ち込んだ時に話せる相手がいるって思うとなんかそれだけで気分違うね。じゃあまた。また
どうしたの？ああ、これ、まあ昨日誕生日だったろ。 ありがとう。ああ、今の誰なんだ？石川敬吾のそっくりさんじゃないよな？敬語だよ、本物。カウルのコンサートの後で知り合ったの。知り合ったって、なんだよお前。お前って本当ケロッとした顔で何するか分かんねえ女だよな。犯罪を犯したみたいな言い方しないでよ。敬語と会ってるのが悪いって言うの？悪くないよ、悪くないけどさ、お前もそう浮かれんのよな。向こうはああいう業界の人間でさ、俺らとは違うんだから。なんか興味本位とかで近づいてきたんじゃないのか？そんなやつじゃないよ、敬語は。私みたいな女はまともに男に相手にされないっていうの？イサムこそ私のことバカにしてるんじゃないの？バカになんかするわけないだろ。ちょ、バカムシナビスグルフィンもどこせさけっと。え？ナピピコナコセギナグワニョ、イカオティマカイビカコセスクエラパレパレホカヨ、ノワリボパイキーサーキンペロクトトピナタタワリニョコ。ペロシケイグイボシャ。Hindi niya ako iniwanan. Kahit alaman niya sakit ko, hindi siya natakot. Makikipagkita pa rin siya sa akin. Hindi dahil sigat siya, pwede mo na siya pag-isipan ng masama. Mabuti siya tao kasi sa inyo mga kaibigan ko. Nakakaya kayo ko para sa kanya, ang sasama niyo. Masaki. Bakit sa iba? Wala. Okay lang ako. Pasensya ka na. Gusto ko lang kasi marinig ko yung boses mo. Keigo, itatanong ko lang, hindi ba kaibigan naman kita? Anong nangyari? Hindi mo may iwan, di ba? Kahit ano pa mangyari. Halaga ka dito sa puso ko, magkaiba man ang ating mundo. Kung ang pag-ibig natin ay hindi nararapat, laging iisipin puso ko sa'yo ay tapat. Kung hindi tayo para sa isa't isa, sa puso ko hinahanap-hanap kita. Ang ating mundo.